Nos ta ban kuminsá ku nos nos parti di servisio di kanto. Mi rumannan, nos promé kantika, kantika 516. Semper Hesus ta guia mi, kiko mas mi por pidi? Kantika 516. Nos por duda su kuido i nunka l'e bandoná mi. Nos tur kantando. Semper Hesus ta guia mi, kiko mas mi por pidi? Kon mi por duda su kuido, nunka l'e bandona mi. Paz celeste y consuelo nos ta haña dor di fe y mi sa cu ki pasa mi Jesus ta obra tur cos bon y mi sa cu ki pasa mi Jesus ta obra tur cos bon. Semper Jesus ta guia mi, alegra mi pasonan. Su gracia e ta duna mi, alimenta mi cu pan. Maske mi paso por faya y mi alma por tin sed, fo'i dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. Fo'i dje roca mi ta mira un gran fuente di goso. Semper Hesus ta guia mi, oh ki grandi ta su amor! Pas perfecto el a priminti den e cas dje Redentor. Ora mi lanta fo'i morto pa un bida inmortal, lo mi canta den edatnan, Hesus ta guia mi fiel. Lo mi canta den edatnan, Hesus ta guia mi fiel. Amen. Nos lo kanta di edatnan ku Hesus ta guia nos fiel. Nos siguiente kantika, kantika 501. E ta bisa, Ta e ora di orashon. Mi rumannan, e e kristian su aliento di bida òf e orashon ta nos aliento di bida, no ta bèrdat? Anto nos bida mester ta un bida di orashon. 501. Nos tur cantando. Ta e ora di oracion, con bendito e ta. Ora nos reuní i nos Dios adorá, si nos aserk'é ku fe pa haña protekshon, o ki pas nos ta haña i ki grandi bendishon, ora i bendishon, ora di orashon. O ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos te. Na e ora di orashon, nos Hesus serka nos, den su gran kompashon e ta purifiká. Ora den nos konfeshon nos ta pidi pordon, o ki pas nos ta haña, o ki konsolashon, ora i bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña. O kon bon pa nos den. Na e ora di orashon, ora nos ta afligí, Nos ta konfia ku Hesus lo solushoná. E alma trankilisá ku su dushi amor. O ki misericordia di mi bon Salbador. Ora bendishon, ora di orashon, o ki pas nos ta haña, o kon bon pa nos t'ei. Na e ora di orashon. Den su gran abundancia nos lo no preocupa, nos lo haña su gracia. Oh ki bon pa nos t'ei ori bendishon, ora di orashon, oh ki pas nos ta haña, oh kon bon pa nos t'ei. Nos ultimo kantika ku nos ta bay kanta ta bira kantika sinku, seis, nuebe. Kantika sinku, seis, nuebe ta bisa, No pasa mi dushi Tata tende mi orashon, mientras na bo mi ta roga, ki nos ta bisa? No pasa mi bai. Nos tur kantando, No laga mi dushi Tata. Tende mi orashon, mientras na bo mi ta roga, no pasa mi bai. Ban bis'e, O Cristo, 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 tende mi orashon. Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Laga mi tende bo canta esaki. Oh Señor, na mi dushi pas. Ora nos rudia bo dilanti, nos ta pidi bo yuda mi, Señor. Anka te bis'é, O Cristo, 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 tende mi orashon, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Mi ta konfia den bo grasia. Mi ta buska bo, Cura bo tur mi malesa, Salba mi, oh Señor. Cristo, Cristo, tende mi oracion. Mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Lega mi tene bo carta. Mas ku bida. Cristo, Cristo, tende mi oracion, mientras na bo mi ta roga, ay no pasa bai. Bo ta kere ku Señor ta pasa bai ora bo ta yama Dios su nomber? Sigur ku no, ta berdad? Dios bendiciona bo benochi. Rumannan i amigunan presente bo nochi. Na un manera special nos ta sumamente kontentu ku e presensia di kada un di boso. Bon bini i sinti boso mes na kas. Sinta atentamente i prepará nos mes pa lokual ku Dios ta bai papia ku nos atraves di nos ruman Earlison Maria awenochi. Laga nos skuch'el. Mi rumannan, mi kier a invitá bo lanta para, nos a kanta kantiga kuater, ocho, seis. E ta bisa, Tata, na bo mi ta halsa mi wowonan kansá. Si bo ta hala for di mi, kiko di mi lo ta? Kantiga kuater, ocho, seis. Laga nos sinta rumannan. Nochi rumannan. Amablemente mi ta pidi ku nos por a lanta para. Esun ku por, bo hinka rudia tambe pa nos hasi un palabra di orashon. Nos ta resa. Bon Dios ku ta mora den alturan di shelu, ku bo nòmber sea santifiká awor i pa semper. Danki, Señor Dios, e manera kon bo a guia nos na bo kas di orashon. Tata Santu, danki manera kon bo a guia nos kada un su dia. Bo konosé nos kada un, Señor Dios, pakiko nos a bini awe nochi, pasobra nos tin gana di skucha un porshon mas di bo Palabra. Promé ku e orashon aki, Señor, mi ta pidi Bo, pordoná nos nos pikánan, laba nos den sanger di Kristu, asina e por yega na Bo trono di grasia. O Tata di amor, nos ta bini Bo dilanti awe nochi ku tur nos petishonnan, porque nos, kada un di nos, Señor, tin di nos ta malu, Señor, tin di nos tin doló, tin di nos ta tristu, tin di nos ta bashí, Señor, tin di nos ta bashí spiritual. Diferente problema nos tin, pero nos a bini e hospital aki caminda abo t'e dokter cu bo sta na cada un di nos, Tata. Señor Dios, mi ta pidi Bo, habri nos curason awe nochi pa nos por scucha Palabra. Nos tin mester di Bo Palabra pa nos por biba, Señor. Sin Bo nos no ta nada, Tata. P'esey nos ta bini seca Bo. Habri nos curason pa nos por wòrdu yena cu e Palabra cu ta wòrdu trece pa nos ruman, Señor, di tal manera cu nos ta bay yen, Señor, no pa keda cu ne so, pero pa comparti. Señor Dios, mi ta pidi Bo, Señor, tambe pa rumannan ku no t'ei. Hopi rumannan, Señor, ku ta malu. Hopi rumannan, Señor Dios, ku kisas un otro manera no ta bini mas. Pero, Señor Dios, nos ta resa, Señor Dios, di tal manera, Tata, ku nos, ora nos haña e palabra, nos ta buska nan pa nan por bini bèk, Tata. Nos sa ku e tempu ta difísil. Pronto Hesus ta bin. No laga nos sinta floha, Señor, pero laga nos buska nos rumannan ku no t'ei pa nan por reuní huntu ku nos. Tata Santu, mi ta pidi bo manera special tambe pa nos pastor awenochi, pa su famia, y Tata Santu nos ta pidi bo pa henter asociacion tambe. Ta pone nan den bo presidencia awenochi caminda tur nos pastornan ta traha. Tata Santu, tene miserikòrdia di nos. Nos tin mester di bo, Señor Dios, nos tin mester di bo. Ta danki ku bo ta un Dios amoroso ku nunka ta laga nos bai bèk bashí. Yena nos ku bo Spiritu Santu. Nos ta alabá bo i gradisí bo pa tur kos. No pasó di nada bon di nos, Señor Dios. Mi ta pidi orashon aki humildemente den nòmber di Hesus. Amèn i amèn. I awor nos tin e privilegio di por sinta i skucha e mensahe di awenochi atraves di nos ruman Earlison Maria. Bonochi Rumannan t'ei. Rumannan bonochi, mi ta kere pa kada un di nos ta un goso di por ta den e kas di Señor, pa asina huntu nos por dun'El tur honor i gloria. Ruman bonochi, e título eigenlijk ta E Poder di Orashon den e buki di echonan. Awor mi ruman mi ke kuminsá di e forma aki. Tur esnan ku tin un outo òf nos tur konosé un hende ku tin un outo, pero si e no yena gasolin den dje, e outo un por move bai niun kaminda. Òf nos konosé un persona ku e ta bira ku e su kramchi awa yena di e tanke anto e por move. Keme mi rumannan, awenochi nos mester realisá ku orashon ta mesun importante ku e gasolin ta pa e outo, asina e orashon tambe ta pa nos bida komo kristian. Anto mi ruman, awenochi no simplemente nos ta ban papia di loke e iglesia a hasi den echonan, pero mi rumannan nos tambe ta ban hasi loke e iglesia a hasi. Awenochi na tres momento nos lo pasa den e palabra ku lo mustra nos kon ora ku e iglesia bini huntu nan por a mira milager sosodé. Anto mi ruman awenochi despues di kada un di e partinan aki nos komo iglesia tambe lo bai den orashon. Si nos para keto awenochi den e kapitulo di Echo of kapitulo Echonan kapitulo unu versikulo dieskuater E Palabra di Dios ta bisa, Esakinan tur di un akuerdo a keda perseverá den orashon, huntu ku e muhénan i Maria mama di Hesus i huntu ku su ruman hòmbernan. Sirma. Si nos mira bon, ora nos wak den e versíkulonan aki òf e versíkulo aki ku nos kuminsá eigenlijk for di versíkulo diesdos, e ta bisa bo e ora ei nan a bai den Jerusa bolbe bai Jerusalèm for di e seru ku ta wòrdu yamá Seru di Oleifi, ku ta keda pegá ku Jerusalèm na un distansha ku ta pèrmití pa kana riba dia di Sabat. I ora nan a drenta stat, nan a subi bai na e sala ariba kaminda nan tabata keda, esta, Pedro i Juan, Santiago i Andres, Felipe i Tomas, Bartolomeo i Mateo, Santiago yu hòmber di Alfeo, i Simon e Zelote i Judas, yu hòmber di Santiago. Esakinan tur di un akuerdo a keda perseverá den orashon huntu ku e muhénan i Maria mama di Hesus i huntu ku su ruman hòmbernan. Si nos kue kapítulo dos, versíkulo unu te ku kuater ta bisa, I ora ku e dia di Pentekostes a yega, nan tur tabata huntu na un lugá. I di ripiente a bin un zonido for di shelu manera un bientu violento i fuerte. I esaki a yena henter e kas kaminda nan tabata sintá. Nan a mira loke tabata parse lenganan di kandela kual nan a separá for di otro i a bai para riba kada un di nan. I nan tur a wòrdu yená ku spiritu santu i a kuminsá papia den otro lenganan. Manera e Spiritu Santu, manera e Spiritu tabata duna nan pa papia. Laga nos resa. Señor nos bon Dios, Tata wenochi, permití ku bo Spiritu Santu hasi uso di mi bos, permití ku bo Spiritu Santu habri kada un di nos su kurason. Di tal manera, Señor, ku awenochi nos por komprondé bo Palabra i ku esaki bira un delisia den kada un di nos su bida. Tur esaki nos ta pidi i gradisí den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Mi rumannan, si nos para ketu, nos ta mira ku despues ku Hesus a subi bai shelu, Su disipelnan no a kuminsá un kampaña ni nan no a forma un komité. Nan a bai den e sala ariba i nan a hasi orashon. Pero mi rumannan, si nos para ketu nos ta mira ku na momentu ku e disipelnan aki a bai den e sala, nan a konfesá, nan a pordoná un otro, nan nan a bira unu i nan a entregá tur nan ambishonnan. Pero mi rumannan, ora ku Pentekostes a yega, si nos para ketu, ya tur e kurasonnan aki tabata entregá na Hesus. Mi ta ripití, na momentu ku Pentekostes a yega, tur e kurasonnan tabata entregá na Hesus. Keme mi rumannan, nos tin ku realisá ku nos un por sinta warda pa entregá nos kurasonnan na Kristu Hesus. Kada dia di nobo, mi rumannan, nos tin ku entregá nos bida. Pasobra, mi ruman, hopi di nos ke tin e e poder ku a paresé riba e Spiritu Santunan, riba e disipelnan aki. Pero nos niun no ke hasi e preparashon ku e disipelnan a hasi. Mi rumannan, Dios ta drama su spiritu riba e kurasonnan entregá i esunnan limpi. Mi ruman, nos ta bibando den un tempu kaminda ku hopi di nos ke sinti e presensia di Señor den nos bida, pero nos no ta duna espasio pa kompartí tempu ku Hesus. Nos ta asina druk henter dia, trabou, sali fe meinta, bai tra, yega casa tardi, pa colmo ora bo yega tardi curpa ta cansa pasobra mi ruman e ora ta pasando hopi lie. Ora bo sali meinta mi ruman ta un beta merdia. Ora bo bai liga ta un beta tardi. Anto mi rumannan, nos mester kuminsá pone Dios na promé lugá den tur loke nos ta hasi den nos bida. Mi rumannan, si nos mira bon den kapítulo e versíkulo dieskuater, e no ta bisa ku e apòstelnan a hasi orashon. E ta bisa esakinan tur a hasi orashon. Ora ke bisa esakinan tur, si nos mira bon, e ta inkluí e muhénan, Maria, mama di Hesus, i asta e ruman hòmbernan. Ki mi ke ilustrá, rumannan? Mi ruman, e momentu ku nos bini huntu un djarason anochi, si nos dediká nos mes na orashon, mi rumannan, nos ta mira e bendishon. Hopi bia nos ta bin iglesia, pero tur kos ku nos ta bin hasi ta skucha un predikashi, skucha e predikadó, nos a bai. Ki obo nos bira un iglesia ku ora nos bini, orashon ta e kos ku ta yama nos, orashon ta e kos ku ta motivá nos pa bini huntu. Hopi bia tin di nos sintá tin kosnan ku nos no ta gusta, pero nos sa ku ora nos bini huntu den orashon, Tur e kosnan ta baba efi riba nos kurason, pasobra nos a bini serka Kristu Hesus. Atrobe tur hende por resa na kas. Great, esei ta e intenshon tambe. Pero ki oba ora nos bini huntu, nos forma un bloki i nos hasi orashon. Ki obo ora ku e ruman ku pasa efó òf e amigu ku pasa efó sa ku tende ku mi drenta den iglesia ei, hendenan ki ta hasi orashon ku mi ku wak ora mi bai mi ta mi ta mira e resultado. Mi rumannan mi no ta kere tin niun hende ku ta ninga orashon. Awor si nos bira un pueblo ku di bèrdat ta hasi orashon, Mi ta kere nos tin mester ni yama niun hende pa bin tuma orashon. E hende sa ku nos ta hasi orashon, e hende mes ta bin bin buska su orashon. Anto nos ta mir'é den e bukinan di Echo. Pasando den e buki, mi rumannan, den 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 e buki mi ta mi a realisá mi di, Warda. Hopi bia mi ta hasi orashon na kas. Pero ora nos bin iglesia den e rumannan ta kuantu bia nos ta ègt di bèrdat hasi orashon huntu. Anto mi rumannan, un pueblo ku ta resa, un iglesia ku ta resa, un iglesia ku ta hasi orashon, mi ruman ta un iglesia ku lo triunfá sigur. Pasobra e poder no ta den nos, pero e poder ta den Kristu Hesus. Anto si ora nos bini huntu, nos bai serka Kristu, mi rumannan, nos ta mira e bendishonnan di Dios. Nos mester bira un pueblo kaminda ku ora ku e ruman drenta tin e konfiansa pa bisa, Ey rumannan, un dia bai duru awe maña mi di un kos, mi mester bosan resa pa mi. Anto mi ruman ku kurason abrí, ku kurason puru i santu ora nos resa p'e, ora ku e ruman bai bai siguiente dia, e ta bin bin bisa, Mi rumannan e orashon ku bosan hasi pa mi a duna resultado. Mi rumannan, no ta nos, pero Kristu ta esun ku ta hasi tur kos. Anto mi rumannan, awenochi ta bai bira e promé momentu ku nos ta ban resa. Mi rumannan, nos por resa pa nos kurasonnan por ta limpi. Konfesá kaminda bo ta. Bo no mester bai niun kaminda. Sinta i nan konfesá na Hesus. Alsa bo bos pidi Dios si bo tin algu den iglesia aki ku un ruman òf bo sa ku tin un ruman ku tin algu kontra bo. Als'é na e trono di grasia di Dios. Mi rumannan pidi Dios pa permití ku nos por entregá kompletamente na dje. Entregá nos deseonan, entregá, mi ruman, mi ruman tur kos. Tur tur kos. Pasobra tin momentu ku esaki nos ta disidí ku nos mes ta hasié, anto esei mi ta laga pa Dios. Pero awenochi nos tin ku komprondé ku nos tin ku pone tur kos den man di Dios. Anto na e momento aki, mi rumannan, ba bo kabes, bo so sinta, alsa bo bos na e trono di grasia. Habri bo kurason i permití ku Dios ku abo tin un momento personal. Nos ta resa. Tata, bo konosé kada un di nos, bo konosé nos bida, nos deseo, nos situashon, abo konosé nos, Tata. Ta p'esei, Señor, awenochi nos ke pidi bo laba nos, limpia, purifiká i hasi nos berdaderamente limpi di por para den bo presensia. Tata awenochi nos ke pidi bo, Señor, trese union den e kas aki, Señor. Trese union meimei di bo pueblo. Si, Señor, abo sa ku tin rumannan ku no ta papia ku otro, si abo sa ku tin rumannan ku kisas ta papia ku otro, pero un tin kos kontra dje otro, Tata permití ku bo Spiritu Santu obra den esaki, Señor. Tata awenochi permití ku kada un di nos por entregá nos bidanan kompletamente na Bo. Permití, Señor, ku nos por entregá nos di tal forma ku nos ta dependé kompletamente riba Bo Palabra. Señor, danki. Danki pasobra nos sa, nos tin konfiansa ku loke nos a pidi, Abo lo kontestá nos, Señor. Pasobra Tata, Bo Palabra bisa nos bon kla ku si ora nos ta hasi orashon nos kere ku nos a risibié, e lo bira di nos. Ta p'esei, Señor, awenochi nos ta konfia ku e union ku nos a pidi Bo p'e Abo lo tresé. Nos ta konfia, Señor, ku Abo a hasi nos limpi. Nos ta konfia, Señor, ku Abo lo permití ku nos por entregá kompletamente na Bo. Tur esaki nos ta pidi i nos ta gradisí Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Mi ruman, e orashon ta yega kaminda ku niun otro un forsa no por yega. Si nos para ketu awe nochi den e kapítulo 12 dje bukinan di Echonan, nos ta haña kaminda ku e título ta bisa bo Pedro ta wòrdu librá for di prizòn. Si nos konosé e kapítulo aki, nos sa ku Herodes ta laga mata Santiago. Anto e ta kue Pedro pone den prizòn. Mi rumannan, si nos mira bon humanamente no tabata tin speransa mas. Pero ora nos wak versíkulo sinku e ta bisa, Asina Pedro a keda será den prizòn, ma e iglesia fervientemente tabata hasi orashon na Dios p'e. Ke iglesia tabata hasi? Mi rumannan, si nos realisá miéntras ku e iglesia tabata hasi orashon, Pedro tabata drumi den prizòn den tur trankilidat i den un pas. Ruman ta komprendé, miéntras ku e iglesia tabata hasi orashon, Pedro tabata drumi den prizòn, pero ku un pas den su kurason. Pero mi rumannan, historia ta bisa nos, òf e ta bisa nos ku a bin un angel, anto a stote. E di ku e kadenanan a kai i e portanan di heru a habri. Mi rumannan, atrobe si nos para ketu e historia no ta bisando nos ku Pedro tabata hasi orashon. E iglesia ta mustra, òf e historia ta mustra nos ku iglesia tabata hasiendo orashon. Mi rumannan, si nos realisá awe nochi, nos tin ku mira ki poderoso ta si nos komo pueblo di Dios bini huntu i hasi orashon. Si nos komo e pueblo di Dios ora nos bin laga nos bisa djarason, djasabra, si nos bini huntu den un union, mi rumannan, i hasi orashon un pa otro, hasi orashon pa rumannan ku kisas no ta huntu ku nos, Nos ta mira e resultado. Mi ruman, tin momento ora nos hasi orashon, Dios por kambia situashon. Pero tin momento e ta kambia e persona, tin momento e ta kambia asta abo ku ta hasiendo orashon. Un kos ta sigur ku nunka orashon ta bai pèrdí. Keme asta ora ku bo no mira e kos ku abo kier a mira, mi ruman, di un manera òf otro e orashon a wòrdu kontestá sí. Awor mi ruman, un kos masha importante ta pa nos para ketu na dje ta ku ora ku Pedro a bin kas, Ku el a habia por, òf ku el a tende e bos, sí, Pedro a bati, el, e, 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 el a tende e bos. E di imposibel, bo ta Pedro. Kuantu bia, mi rumannan, nos ta hasi orashon, pero ora ku e kos yega, Nos nos un por pa nos un por nos un por pone nun kaminda. Ora ku el a bai paden bai bisa mi por imaginá mi nan di ku bo ta loko. Bo kabes un por ta bon. Pedro akinan? No, imposibel. Mi ruman nan a resa pa un milager. Pero ora bo para ketu mi ta kere nan no a kere ku e milager lo sosodé. Mi ruman awenochi laga nos hasi nos mes e pregunta, nos ta hasiendo orashon pa algu ku kisas si Dios kontestá nos awoki, nos ta kere? Nos ta kere. Mi rumannan, ta tempu pa nos realisá ku ora nos ta hasi orashon, no, mi rumannan, nos tin ku hasi orashon ku e siguransa, e konfiansa ku ei tene e kos ku mi a pidi, mi ta risibí. E pueblo di Dios mester ta e pueblo ku mas ta konfia den orashon. E Yu di Dios mester ta esun ku konstantemente ta den orashon. Mi manda e kos chikitu, e kos chikitu. Un bia m'a teste ora ku mi ta dilanti man usa mi poi un parkeerplaats ma bai pa bora mi ta bin pariba mi di Dios Tata saka un parkeerplaats pa mi. Biniendo pariba sneki un señora kana sali chiki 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 bai su ou. Awe mi rumannan fe dje dia ei ki ora ku mi ta bayendo man usa segun mi ta na kaminda mi ta bisa Tata saka un parkeerplaats pa mi. Anto mi rumannan ki ora mi yega maña un parkeerplaats. Mi ruman, si den kos chikitu nos pidi Dios, ora nos mira Dios move den e kos chikitu ei, mi ruman, mañana Dios ke ora bo pidi den kos grandi, bo ta konfia sigur ku Dios ta habri e porta pa bo. Pero mi rumannan, nos tin ku kuminsá kuné den kos chikitu. Si ni den e kos chikí bo no ta pidi, ki ta para pa e kos grandi? Tin momentu bo ta pidi kos grandi, pero Dios den su sabiduria sa ku ei ni den e chikí bo no pas bon slag. Kon mi por nabu den esun grandi? Mi rumannan, den bida spiritual sigur tur kos ta un proseso. E ta un proseso, mi rumannan. Ta p'esei, mi rumannan, awe nochi nos ta ban den orashon drobe. Na e momentunan aki, mi rumannan, laga nos forma e gruponan den banki. Nos ta ban resa, mi rumannan, pa kisas un situashon. Patró bo no tin mester bisa bo situashon. Pero kisas por ta tin un meimei di nos ku ta pasando den un situashon, mi rumannan. Anto nos ta ban pidi Dios pa obra den e situashon ku kisas un di nos ta pasando den dje. Mi rumannan, nos ta ban pidi Dios ku kisas ku un hende ku ta malu, un hende por ta esun ku ta prezu òf un hende ku ta adikto, esun ku ta pèrdí. Mi ruman, laga nos halsa nos bos den union awe na e Dios Todopoderoso. Ban pidi Dios pa e pas ku Pedro tabata tin ora ku e tabata den prizòn, ku nos tambe por tin'é den e situashon ku kiko ta ku nos por ta pasando. Mi rumannan, mi ruman, nos ta kere ku orashon tin poder? Pasobra mi rumannan, nos tin ku kere koi si no. Pasobra ta dor ku bo ta kere bo ta hasié, si no bo no ta hasié, òf bo ta hasié pa hasi. Awor, e buki di Echonan ta mustra nos ku iglesia tabata tin e koi duru tené, ku ora nan bini huntu, mi rumannan, kos tabata pasa. Mi ruman, ku nos kuminsá bini huntu komo iglesia, kos ta pasa. Si nos ke mira iglesia ki bona, si nos ke mira iglesia ki dal paso bai dilanti, mi no manda serka ken nos tin ku bai? Serka Hesus. Ke mi rumannan laga nos ban forma grupo. Ban e banki aki, ban hasi orashon, ban pidi Dios e tres petishonnan pa un hende ku ta malu, un hende esun den prizòn, e adikto, esun ku ta pèrdí. Mi rumannan pa nos por risibí pas. No, rumannan komundé mi no. Rumannan komundé mi. Rumannan komundé no. Ruman, nos ta un pueblo di Dios. Laga nos bini huntu. No, rumannan komundé no. Ruman, nos ta kere den orashon? No. Koe ta flow. Mi rumannan, den kapítulo dieseis, versíkulo 25 di Echonan, nos ta haña ku e Palabra di Dios ta bisa nos ku ma banda di meianochi Pablo i Silas tabata hasi orashon i tabata kanta himno di alabansa na Dios, i e prezunan tabata skucha nan. Mi rumannan Pablo i Silas a wòrdu batí. Mi ta imaginá mi ku nan lombanan tabata tur na sanger, nan pianan. Mi rumannan, hendenan aki mi ta imaginá mi ku nan tabata tin doló. Pero den e doló ku nan tabata tin aki, mi rumannan, nan tabata kanta alabansa na nan Dios. Mi ruman, awe nochi no importá bo situashon, no importá kiko bo ta pasando den dje, no importá kon e situashon ta, sabi ku alabansa ta habri porta pa tur kos. Anto mi ruman, mi ke pa nos ta sinsero, tin ora un hende por mira bo bisa, no importá bo situashon, Nan ta bisa si, pero bo no sa ki mi ta pasa den. Mi ruman, e situashon ku ami ta pasando den dje, mi no ta deseá ni si mi ta tin enemigu pa e pasa den dje. Pero tin ora mi ta puntra Dios dikon nèt tin momentu e e e e kosnan ku bo ke pa mi trese p'e rumannan, bo ta kue loke ku ami ta pasando den dje. Anto mi ruman, mi ta kere ta p'esei. Niun hende no ta yega serka e Tata si no ta pa medio di mi. Mi ruman, awenochi laga Hesus ta bo kaminda, bo bèrdat i bo bida. Laga tur loke ku bo ta hasi, hasié pa Señor. Laga tur loke ku bo ta hasi, mi rumannan, wòrdu bini for di un kurason ku ta guiá pa e Dios Todopoderoso. Mi rumannan, mi ta bolbe ripití, Dios ta bon. Ke men min sa? Bo situashon min sa? Abo sa di mi? Pero un kos ta sigur, mi ruman, si nos bini huntu den orashon, Nos lo risibí solushon pa hopi di nos problemanan. Mi ruman, laga esaki motivá nos. Laga e bira un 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 estilo di bida ku nos komo pueblo di Dios ta bini huntu. Bini huntu drenta aki den hasi orashon, alsa nos bos, sklama na e Dios Todopoderoso. Pasobra el a bisa, Si bo sklama, mi ta skucha, mi ta kontestá i mi ta mustra bo kosnan grandi i poderoso. Awor dikon nos no ta hasié, mi rumannan? Dikon nos no ta hasié? Kisas nos tin miedu pa ora nos hasi orashon en kambia nos di e manera ku nos ta. Kisas nos tin miedu ku ora nos hasi orashon e kontesta ta sorprendé nos. Pasobra un kos mi sa, niun orashon ku bai no ta bin bèk sin e kumpli, rumannan. Anto mi ruman, mesun kos ku m'a konta awor ei di ora Pedro a yega bati na porta. Mi ta kòrda e historia ku m'a lesa òf ta skucha kaminda ku e iglesia ta bai hasi orashon pa awaseru kai. Ora ku nan a bai hasi orashon, ku nan a kaba, pastor ta bira wak topa un mucha chikí sintá ku su paraplü. Anto e pastor ta puntr'é. Ki bo bin hasi ku bo paraplü? E ta bisa e pastor, Nos a bin hasi orashon pa awa kai. Ke men pa mi no muha ora mi sali, mi a bin ku mi paraplü. Mi ruman, nos ta komprondé esensia. E mucha chikitu aki a konfia plenamente ku e si pidi pa awa kai, awa ta kai. Ke men ku si ta esei mi ta bai hasi, mi tin ku bai ku mi paraplü. Mi ruman, awenochi, si komo pueblo di Dios nos ta pidiendo Dios pa algu, ruman, kuminsá kana den e direkshon di loke bo ta pidi. Si bo tin doló na bo pia, si bo ta pidi Dios pa sanashon, Ruman, laga bo mente kuminsá graba ku mi pia ta saná. Pasobra Dios a bisa, Ora bo pidi, si bo kere ku bo a risibié, e ta bira di bo. E no a bisa bo ora e bira di bo, e ora bo bai kere. Anto mi ruman, ban pone e Palabra di Dios den práktika. Ban pon'é, mi rumannan. Konfia. Anto awenochi pa nos por terminá, mi rumannan, laga nos forma e grupo di orashon ei trobe. Ban pidi Dios pa bendishoná e iglesia aki di tal forma ku e bankinan ku ta bashí aki, E lo trese esun ku e tin pa trese. No esun ku nos ke pa bin iglesia, pero esun ku Dios ke pa trese huntu ku nos. Ban hasi orashon aki, mi ruman. Ban pidi Dios drama su bendishon riba nos. Ban pidi Dios obra den kada un di nos su bida di tal manera, mi rumannan, ku nos por duna tur honor i gloria na e Dios den shelu. Si nos ke nos por kambia gruponan tambe no ta bo sa mester sa e ta abri. Señor, awenochi di bèrdat mi ta halsa kada un ruman ku ta kinan presente awenochi dilanti bo trono di grasia. Tata, mi ta halsa nos pastor i su famia na bo trono di grasia, Señor. Abo konosé, bo konosé su bida, Señor. Dun'el e sabiduria i konosementu pa asina, Señor, e por sigui pastoriá bo pueblo, Señor. Tata, bendishoná rumannan, Señor. Duna nos, Señor, e pas, duna nos e trankilidat. Yena nos tambe, Señor, ku e sabiduria i konosementu nesesario, Señor, pa asina, Tata, nos tur por kana den e mesun direkshon, Señor. Tata, nos a mira awe nochi ku na momentu ku e disipelnan i tur a bini huntu den un, Bo Spiritu Santu a baha, Señor. Tata, laga esaki bira nos eksperensia. Laga esaki bira, Señor, ku di bèrdat nos por bini huntu den union i ku nos por sinti Bo Spiritu Santu guia nos, Tata. Si tin situashonnan ku nos no konosé di rumannan ku no ta biniendo, Señor, abo obra den esaki. Awenochi nos halsa nos bos pa rumannan ku ta malu, Señor. Nos halsa nos bos pa rumannan ku ta den nesesidat. Pero Tata, nos sa ku abo ta e Dios ku por solushoná tur kos. Pasobra, Señor, segun bo Palabra bisa nos pa no preokupá pa nada. Palabra bisa nos pa pidi, bo Palabra bisa nos pa hasi orashon sin stòp. Anto awenochi, Señor, esei tabata e meta ku nos por a pasa tempu ku bo, suplikando, gradisiendo bo, Señor, pasobra Tata nos ta konfia ku kada petishon ku a subi awenochi, abo ta esun ku ya a kuminsá kontestá. Ta p'esei, Señor, awenochi nos ta gradisí bo pa tur kontesta. Nos ta gradisí bo pa e manera ku abo a laba, limpia, purifiká nos. Nos ta gradisí bo pa e manera ku abo a bendishoná kada un di nos, pasobra, Señor, mi tin e konfiansa ku ya nos a risibí bo bendishonnan. Ta p'esei, Tata, tur esaki nos a pidi i nos ta gradisí bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Mi rumannan nos ta ban termina ku kantika 505. Kere invita kada un ku nos por a lanta para. Mi ke pa bo resa pa mi pa salba mi alma perdí. Nos tur. Mi tin mester di orashon pa mi pasa dor di bida, pa mi por keda semper fiel i bon i. mi, pa salba mi alma perdí, i pa bo pidi Dios pa mi, mi ke pa bo resa pa mi. Mi tin mester di orashon, pa yuda mi den tentashon, pa hiba mi alma na dje i tene mi den bo poder. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi, pa mantené mi den e fe, pa mi por kana den amor, wardá pa grasia di Dios. Mi ke pa bo resa pa mi, pa salba mi alma perdí, i pa bo pidi Dios pa mi. Mi ke pa bo resa pa mi. Tata awe nochi un bia mas danki. Danki pa bo presencia meimei di nos. Danki Señor un bia mas cu nos tabata tin oportunidad pa scucha bo palabra. Tata na e momentonan aki cu nos ta bay cas permiti cu bo Spiritu Santo guia nos. Permiti cu ora nos sali fe djaki Señor nos por bisa di berdad tabata dushi y tabata bon pa tabata den e presencia di Cristo Jesus. Bai ku nos, Señor. Kuida pa nos, guia nos, instruí nos i permití ku nos por ta e lus pa nos famianan. Guia nos, trese nos bèk Sabat awor. Tur esaki, Tata, nos ta pidi i nos ta gradisí Bo den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen.